بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀехь 86-гӀа суннат ду. Шайх РагӀибас хӀокху жайни чохь хьахийна долу 354 суннатах. ХӀара سنة مسح اللقمة. Вай хӀума юучу хенахь карара охьайоьжжал хӀума, и охьайоьжжал хӀума цӀанъярх, цунах лаьцна хьахдо кхо. ШайтӀанна адаманна юккъахь болу тӀом даима дӀабоьдуш бу боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьацца некъаш хьахийна, цаьрцийний шайтӀа шайн адаман дуьхьал беш болу тӀамехь чӀагӀлуш болу некъаш буй уьш. ТӀаккха вайна уьш довза деза боху кхо, хӀунда аьлча царах лардалархьама, генадовлархьама. Ишттачарах ду, и шайтӀа вай юуш йолу хӀума яа хӀума юй, и яа хӀума яарцийний шена цо гӀора лахар. Цуьнца шен ницкъ гӀовш туху цо боху. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайн билгалдина и سنة مسح الأذى عن اللقمة боху кхо. Охьайоьжжал хӀуманна тӀе яа зене йолуш йолу тӀехӀоттаелла йолу хӀума тӀера дӀа а яьккхина, и охьайоьжжал хӀума дӀаяарх лаьцна. ХӀунда аьлча вай йитахь, иза шайтӀано юур ю аьлла цо. Джабирс дийцина хьадисехь деана ду, Дела реза хуьлда цунна. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано элира боху цо: إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه. ШайтӀа шуьца хуьлу, уллехь хуьлу иза, муьлхха болх аша беш хилчий боху цо. يحضر боху, тӀе а догӀу иза, уллехь хила а хуьлу и боху маьӀна ду цуьнан, присутствует боху маьӀна ду, يحضر боху. عند كل شيء, хӀора хӀуманехь, من شأنه, цуьнан балхах. Ай, шух муьлххачунна муьлхха болх и хилчий, оццехь шайтӀа хуьлу цуьнца боху. حتى يحضره عند طعامه. Цо юург юучу хенахь хуьлу и боху цуьнца. فإذا سقطت من أحدكم اللقمة. Шух цхьаьнгара кхоллуш йолу хӀума, масалан, карара охьайоьжнехь. فليمط ما كان بها من أذى, аьлла цо. Цуьнах тасаелла йолуш йолу, зене йолуш йолу хӀума юй, أذى, муьлхха яа томехь йоцу йолу хӀума, тӀаккха зене йолу хӀума, вредный йолу хӀума шайга юкъа йогӀург. Латта хилийла, я кхидерг хилийла, масалан, масалан хила йиш ю иза. فليمط боху, цо дӀаяккхийла, ما كان بها من أذى. Цуьнах хьакхетта йолу, зене йолу хӀума, ثم ليأكلها. ТӀаккха и цӀанйина дӀаюийла цо и боху. ولا يدعها للشيطان. ШайтӀан Ӏадда а ма юьтийла цо и аьлла. فإذا فرغ فليلعق أصابعه. Ша хӀума йиъ ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха шен пӀелгаш а цӀандойла цо боху. Иштта багахь цӀубдарцийний хьалха цкъа, дуккха хьалха деара вайца и сунната кху жайни чохь, и куьйгаций хӀума яар Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьахош. Цуьнах хӀара а ду. Ша хӀума йиъ ваьллачул тӀаьхьа шен пӀелгаш цӀандойла цо, فإنه لا يدري في أي طعامه تكون البركة. Цуьнан хаа ма ца хаьа, шен юучунах муьлххачунгахь беркат дисина. ТӀаккха цо и куьйгаций хӀума юучу хенахь, цуьнан пӀелг тӀе тасаелла хилла йолу оцу яа хӀуманах йолу тӀаьххьара йолу хӀума, и цо дӀацӀанйойла бохург ду иза, хӀунда аьлча оцу тӀаьххьара йолчунехь и беркат хила герга долу дела. عن أنس, Анас дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان боху, вара иза, إذا أكل طعاما, ша хӀума йиъчул тӀаьхьа, لعق أصابعه الثلاث, шен хӀара кхо пӀелг иштта багахь цӀуббарцийний цӀандора цо боху. Йиъ ваьллачул тӀаьхьа, хӀунда аьлча цаьрца юуш хилла цо. قال, тӀаккха элира цо, وقال, цо элира, элчано элира, то есть: إذا سقطت لقمة أحدكم, шух цхьана карахь кхоллуш йолу хӀума охьайожахь, فليمط عنها الأذى وليأكلها. Цунах зене тасаелла йолуш йолу хӀума дӀа а яьккхина, юийла цо иза, ولا يدعها للشيطان, шайтӀан ма йитийла цо иза боху. ТӀаккха и И хьалхийна долу хьадисаша вайн билгалдеш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, дуьххьарлерниг: عدم تركها للشيطان, шайтӀана ма йитийла цо боху шен охьавеш йолу хӀума. ШолгӀаниг: احتمال وجود البركة فيها. Оцу кхоллуш йолу хьох йисина йолу хӀуманехь беркат хила йиш йолуш долу дера, цуьнан а ма йита боху, иза дӀаяархьама, и беркат хьох кхетархьама тӀаккха. Цундела и суннат кхочушдаро далил боху على عمق الإيمان, бусулба стагехь ийман хилар билгалонах ду иза боху. ХӀунда аьлча вайна и шайтӀа гуш ма даций, и вайх къайладаьккхина ду, цуьнан вай го, вайна и ца го-кх. ولا نرى كذلك البركة боху. Иштта и беркат ма дац вайна гуш боху бӀаьрана. وقد تعاف نفوسنا боху. ТӀаккха цхьаверг дуьхьал и охьавеш йолу хӀума яа жирга хеташ верг хила ма тарло боху, лаьтта охьавешчул тӀехьа. ومع ذلك, делахь боху цуьнца, فنحن نفعل ذلك لإيماننا بالغيب. Къайлаха долчух вай тешаш долу дера до иза вай боху. الذي ذكره لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано вайна хьахийна, и къайлаха делахь, цуьнан тешаш вай хиларна, до вай и хӀума боху. ТӀаккха оцу пӀелгашций хӀума яар вай хьалха цкъа хьахийра иза, цхьаволчунна мотт а тарло, обязательно дац иза, делахь яар гӀоле лоруш ду иза. Ткъа хьалха вай ма-аллара, лоьраша билгалдечунах ду иза. Куьйгашций хӀума юуш волу стагана, цкъа делахь оцу яаман чам алсам бу цуьнан, шолгӀа Ӏайгаций я кхин йолу хӀуманций куьг ца Ӏуж юучул а гӀоле ю боху иза, хьан дегӀана. ТӀаккха делахь а маӀарций, Ӏайгаций дуьхьал яа мегар дац бохург дац иза. ТӀаккха къаьстина, масалан, цхьа йовха чорпа елахь, масалан, чу хӀоьттина кружки чуьра мала йиш йолуш и яцахь, тӀаккха шен Ӏайгаций ца йиш вер вац-кх иза, цундела цунах нийса кхета веза, охьавеш йолу хӀума нагахь цӀанлур йолуш хьолехь и яцахь, оцу тӀехь йолу зене йолу хӀуманций и дӀаяа бохург дац иза. Делахь, масалан, лакъам юуш ву-кх хьо, масалан. Вай еш йолу лакъамаш юй. И лакъамех, суна хетарехь, оцу Ӏарбийн маттера и лукъма бохуш долу дашах хьаэцна хир йолуш ю вай иза, хӀунда аьлча уьш кегий йолуш, цкъа шозза кхаллал бен ца хуьлу дера, дӀаюуш аьлла хила тарло цунах. И лакъам, масалан, я пирожки кхерга хьан карара охьайоьжжехь, и хьаэцна цӀаннина тӀера ерг дӀа а яьккхина, иза ма йита боху, шайтӀан Ӏад ма йита боху иза. ТӀаккха 87-гӀа суннат ду, кхидӀа догӀуш дерг. سنة كفالة اليتيم. Иза бобер дуй, иза ахь кхиадар хьайна тӀелацар. И суннат хьалха доккхо. ТӀаккха хьагӀо дӀадолучу хенахь РагӀибас боху, ма гӀо общество ю боху. Шайн чохь дай-наной белла дисина долу бераш дуй, оцеран бала хууш йоцуш йолу общество, церан Ӏуьналла, цаьрца бала а боцуш, цаьрга хьош йоцуш йолу юкъаралла иза гӀо ю боху. ТӀаккха царна ахь дан дезаш долу Ӏуьналла кхидерг ахь ца дича, царна юкъах кхуьур ма ву бах. Преступник вер ву царах, тӀаккха низам лар ца деш верг вер ву царах, эрг кхуьуш верг вер ву царах. ТӀаккха кеп-кепара дуьхьал вон хӀумаш Ӏама а Ӏемма, юха бале вала тарлуш ву-кх иза. Цхьа а бусулба динах хӀума дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нахана тӀекаре йина боху цо. ТӀаккха يحث бохург стаг подстрекать вар ду хӀумане. Стенна бина цо уьш подстрекать? И да велла, я нана елла, я дуьхьал да-нана ший а делла дисина долу бобер дуй, оцу боберан Ӏуьналла даре кхайкхина цо уьш. Цо кхаъ а баьккхина цуьнга. И болх беш волчуьнга ялсаманехь кхин Ӏадате Ӏамматан болуш болу, бусулба нах кхочур боцуш долу даржа цуьнан хир ду аьлла, кхаъ а баьккхина цуьнга боху. Сахьлас дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا». Ша боберана Ӏуьналла дина волуш верг, ай, и кхиа валлалц, и гӀемет а хӀоьттина, стаг а хилла нахана юкъахь ша дӀаваха хьол тӀе и валлалц, и кхиийнарг боху маьӀна хуьлу цуьнан. «هكذا», элира бах цо. «وأشار بالسبابة والوسطى». Сабабата хӀара пӀелг бу. хьажо пӀелг. Вустӏа, юккъера пӀелг бу. И ши пӀелг гайтира цо боху, иштта юккъехь дӀасабахийтина. ХӀара ши пӀелг санна, шеца хир ву аьлла цо иза. Боберана Ӏуьналла дина волу стаг хӀокху кепара хир ву аьлла, ялсаманехь шеца. ТӀаккха пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ялсаманехь уллехь хирг хилар боккха кхаъ баьккхина цуьнан, хӀунда аьлча иза цо беш берг боккха болх болу дела, мехала болх болу дела. ТӀаккха и тӀелаьцна, дин тӀелаьцна, масалан, и цхьана стага шена, и цхьа бобер тӀелаьцна кхаба цуьнан йиш ца хилахь, кхузахь лахахь дала ду цо хӀинца, и доьшуш Ӏийр дац вай. Масийтта стага дакъалаца мегар ду боху, и стаг кхиаварехь. ТӀаккха нагахь шайн хьа а валийна кхио аьтто боцуш хьал нагахь далахь, масалан, тӀаккха и бобер дуй хуучарна и Ӏаш долу меттиг нагахь цхьа ялахь, ле и бобераш церан Ӏуьналла деш цхьа цӀенош, масалан, далахь, тӀаккха дома для сирот хуьлу-кх, и санна цӀенош долчу меттиг елахь, царна оьшуш долчуьнца хьаза а хьожуш, царна гӀо дарций, дакъалацарций я, иштта бусалба стага шена вуно йоккха, ял йоккхур йолуш болх бу иза. Дера ду, эцу берехь дерг къаьстина, тахана мел дукха бу уьш. ТӀаккха и санна долу жимачу берана ахь коьрта тӀе куьг хьакхар бен дацахь, оцу беран боккха там бу иза. ХӀунда аьлча вон хӀума ду цунна тӀедеанарг. Я хьаста нана а яц цуьнан, я довха дош ала уллехь да а вац цуьнан, я цхьа вочу хӀуманах и ларван уллехь да-нана а доцуша, кхиъна ду-кх и бер, тӀаккха кхуьуш ду-кх иза. Цундела церан къа ду, тӀаккха шариӀато дуьйна, царна йоккха ял елла-кх царна, церан Ӏуьналла деш болчарна, цаьрга хьовсуш болчарна. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀара вай хьехош долу суннаташ кхочушдечарах, нахана довзуьйтучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.